I can't believe that you're in love with me. You're telling everyone you know that I'm on your mind each place you go. They can't believe that you're in love with me. I have always placed you far above me. I just can't imagine that you love me. And after all is said and done, to think that I'm the lucky one, I can't believe that you're in love with me. Me da lo mismo. Tengo que prescindir de ti. Ya no me eres útil. Señor, llevo más de 25 años trabajando para usted y jamás le he fallado. Le he sido fiel durante todo este tiempo. Pienso que usted debería seguir contando con mi servicio. Todo eso es historia. Esa operación ocular te ha incapacitado para seguir desarrollando el servicio que me estabas prestando. Ya no te necesito. Pero, señor, he perdido poca visión y puedo... No insistas. No hay más que hablar y si eres tan amable, te puedes ir yendo. Estoy muy ocupado. ¿Cómo voy a pagar ahora la hipoteca? Eso no es asunto mío. Sanio, acompáñale hasta la salida. Ah, que pase Dango. ¡Eso no es necesario! Algún día tú y yo nos veremos las caras. Dango, por favor, siéntate. ¿Una copa de coñac? No, soy Artemio. Pero hombre, el coñac Luis XIII es un aguardiente de edición limitada, del que solo hay 676 botellas en todo el mundo. A 7.000 libras cada una. Y además esta es una ocasión especial porque me traes algo por lo que llevo esperando mucho tiempo. Así que vamos a brindar que la ocasión lo merece. Está bien. Quizá dejarás de ser Artemio después de probar esto. Y estoy impaciente. Es muy hermoso. ¿Tiene fuego?
Se ha vuelto loco. ¿Por qué hace desaparecer un sello tan valioso? Sí, sé lo valioso que era este sello. He asesinado por conseguirlo. El dueño rechazó una oferta que usted le hizo de 8 millones de euros por él. A mí, personalmente, me paga 1 millón de pavos por traérselo aquí. Uh-huh. Y después de todo este periplo, usted lo quema y echa la ceniza aquí. ¿Por qué? Dango, es mucho más sencillo de lo que parece. Hasta hace un momento, había dos sellos Z-Grill en este mundo. Este, que acaba de convertirse en cenizas, y otro, que es de mi propiedad, guardado en la caja fuerte de un banco suizo. Ahora, ya solo queda el mío, el que es de mi propiedad, y que ha alcanzado, pues como tú podrás comprender, un valor absolutamente incalculable. Entiendo. Eso lo explica todo. Por cierto, tengo otro encargo para usted. En el mundo solo hay 2 dobles águilas de oro de $20. Estas monedas fueron acuñadas en 1933. Una de ellas está guardada en el Instituto Smithsoniano de Washington. La otra, ya se puede usted imaginar dónde está, ¿verdad? Life's a foolish game. Do you ever feel the same? Well, maybe we could change. Turn the ship another way. Feel it in the darkness. We're sailing right into those jagged cliffs. Yeah. Some say we've always been insane. Hey, life's a foolish game. Simple equation, but an enclosed system. Natural world gone missing, plus all our CO2 emissions equals degradation, waste and shifts and mass extinctions. Oh no. But maybe we can change, we sure can't stay the same, 'cause life's a foolish, foolish game.